Shalom. Shalom. Sahali nari sapa hanami. Shalom. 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 Selamat datang ma hubanta haganupan, hubani nasiam bapa, hubani nasiam inang, sonai homa hubani nasiam naposo pakon dakdanak nami sekolah minggu. Selamat berkebaktian ma hubanta haganupan na adong i ruangan GKPS Padang Bulan. Sonai homa isapa hanami hubani nasiam bapa inang pakon na maposo na mandihuti acara kebaktian parmingguanta bani sadari on melalui live streaming. Tarpuji ma Tuhan, halani ibere do panorang hubanta haganupan, ibere panorang na jenges pakon kesehatan na jenges, boi hita martumpu i gereja on, boi mamuji pakon pasangapkon Tuhan Naibata. Goran ni minggunta bani sadari on ai ma Minggu pa-12-hon dob Trinitatis, dengan topik I lobei ni Naibata lang adong na ponop. Sadari on ibaen hita do ma acara pelantikan pengurus sektor 2, pergantian antar waktu untuk sekretaris sektor 2. Hubanta haganupan, pangindo hanami ase haganupan alat-alat elektronik atau HP ase boi inonaktifkon hita. Dear bapa inang, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, martonggo hita bani iananta be, mangindo pangurupion ni Tuhan bani parmingguanta sadari on, ibere hanami panorang hubanta haganupan untuk mengambil sikap saat teduh. Saat teduh dimulai. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ipabotohkon Bam ale jolma, barang aha na madear, ampa barang aha na pinindahan ni Jahowa humbam, ai ma na mangkorhon hasintongan, ampa na mandalankon halayakon, anjaha na marparlahou ibagas toruk ni uhur i lobei ni Naibatamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, janah paridop ni uhur na tarsulur. Ihasiholhon uhurmu do manggoluh hanami ibagas hatuahonmu. Domma bagei dalan ibaen Ham mamuhoi uhurnami, ase itandai hanami harosuh ni uhurmu. Martoru ni uhur do hanami nuan mangindo hu Bamu. Bere Ham ma Tonduymu na pansing in bannami, ase porsaya hanami bani holongmu, na gabe harorohan ni malas ni uhur pakon hatuahon. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Hundul ma kuria. Masihol anjaha ayak do tumang uhurhu. Pajumpah Ham Pajumpa pakon Ham Tuhan Naibatangku bani rumahMu on. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 415 ayat 1 das hubani ayat 3. Lurlur do hubaen sorangku laho mandodingkon. Gombas do hubaen gogohku laho pararatkon ganup ambilanMu. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardousa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus, gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang, laho mangkopkop hanami anjaha mulak manggoluh. Naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkoponMu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe, na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, pargogohi Ham ma hanami, laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu. Domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu sandiri pasaloseihon pananggalonmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap ganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 238, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 4, Sai hu lobei-Mu, Tuhanku. Halanin unduk uhurhu nuanin i lobei-Mu. Sai holong ma Ham Tuhan, dosangkin sai sasap Ham, dodingkon hita ayat 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk hita ma acara pelantikan pengurus sektor 2 Betlehem. Bani panorang mandoding holi, ibagas hormat iundang hanami holi roh ma hu lobei, na sihol ilantik sekretaris pengurus sektor 2. Mandoding. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 375 ayat 1 pakon ayat 3, Ai ise suruhonku. Ai ise suruhonku, sai nini Tuhan i, na laho pararakkon harajaon i. Buei do na mangaku laho mangkorjahon i. Ndada ma anak boru, ke bapa inang pe. Dodingkon hita ayat 3. Ijon do ahu Tuhanku, sai suruh Ham ma ahu, mandilo ganup jolma bai harajaonmu. Hubere ma gogohku, ke panorangku pe, seng ra marnaloja paima ganup roh. Nasiam hasoman saporsayaon. Dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon pakon suruhan gereja, ibentuk GKPS do pengurus sektor. Marhitei pengurus sektor, iarapkon do boi lobih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon sonai age pargoluhon siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lobih torsa pardalan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus sektor GKPS, janah iaturhon do homa masa baktini. Domu hujai, jongjong do nuan ijon, na dob tarpilih gabe pengurus sektor, sebagai sekretaris i sektor 2 atap Betlehem untuk periode on, laho manjalo tugas, wewenang, pakon tanggung jawab, domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Ham na dob tarpilih gabe sekretaris sektor Betlehem i jemaat on. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon ham gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuria in. Halani ai, hu simada kuria in do ham parlobei martanggung jawab. Anjaha bani pelaksanaan ni horja, hubani pimpinan harian majelis jemaat do martanggung jawab. Gabe hasoman sahorja do ham rap pakon haganup parhorja ni kuria on, ase sauhur janah sasora ma mandalankon horja na niondoskon hubamu sadari on. Siusahahonon ham do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubamu, tarlobih i tongah-tongah ni sektor Betlehem, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus, janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma ham bani pagori na iondoskon hubamu. Halani ai, parlahouhon ham ma na talup, songon sahalak pambobai, na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma ham, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Paima ilantik ham, sihol do botohon ni kuria on, sonaha bulat ni uhurmu mandalankon horja na iondoskon bamu. Halani ai, balosi ham ma na husungkun on hubamu, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do ham lantikon gabe sekretaris sektor 2 Betlehem GKPS Padang Bulan on, ampa humbani bulat ni uhurmu do manjalo janah mandalankon horja in? Anggo sonai do bulat ni uhurmu, hatahon ham ma balosmu. Tarima kasih ma bani Naibata, bani hasirsiron pakon bulat ni uhurmu. Anggo songon ai, hatahon ham ma pengakuan pakon janjimu. Mangaku do ahu, Naibata do mandilo ahu, marhitei kuriani, gabe sekretaris sektor Betlehem i GKPS Padang Bulan on. Marjanji do ahu, mandalankon pangidangion ibagas malas ni uhur, pakon gok tanggung jawab, anjaha sirsir ipagolpa janah ipodahi bahen hatotorsa ni pangidangion. Nasiam hasoman sakuria on, domma tangkas ibogei hita sonaha pangakuan pakon janji ni hasomanta on, mandalankon horja pangidangion na iondoskon hubani sidea, ase ibasahon ma SK pelantikan. Surat keputusan pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan tentang pengangkatan pengurus sektor jabatan sekretaris sektor Betlehem Jemaat GKPS Padang Bulan. Menimbang bahwa sehubungan dengan kekosongan jabatan sekretaris sektor 2 Betlehem masa bakti pengurus sektor Jemaat GKPS Padang Bulan periode 2021-2025, dirasa perlu untuk menetapkan sekretaris sektor 2 Betlehem Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2021-2025. Mengingat, pertama, tata dasar dan tata laksana GKPS, yang kedua, program kerja GKPS Padang Bulan, memperhatikan hasil pemilihan sekretaris sektor 2 Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada pertemuan sektor 2, hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan. Memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat sekretaris sektor 2 Betlehem Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2021-2025, yaitu calon Sintua Ajis Boiman Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal Minggu 4 September 2022. Pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Sintua Surya Abadi Sembiring, pengantar jemaat, ditandatangani, Sintua Wan Rispindo Purba, sekretaris jemaat, ditandatangani. Sonari ilantik ma ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu tanggal 4 September 2022, nalantik ma ham gabe sekretaris sektor Betlehem GKPS, Jemaat GKPS Padang Bulan periode 2021-2025. Tuhan Naibata ma mangkasomani, ampa mampargogohi ham mangkorjahon horja bahen hasangapon ni goranni. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 340 ayat 1, Huondoskon bani Jesus. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriaMu gabe sekretaris sektor i Betlehem i jemaat on, anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni. Halani ai, tambahi Ham ma hubani sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh ia, mandalankon horja na dob ondos hubani. Sihol ma marhitei horjani, boi lambin talar idop ni uhurMu, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma. Ase lambin marsangap, janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sonari pangindo hanami ham mandompakkon kuria sonari. Paima ipadas hanami hata ucapan selamat, ibere hanami panorang hubani sekretaris nami, padaskon komitmenmu hubani hita haganup, ibere hanami panorang. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Tarima kasih parlobei hatahononta hubani Tuhan, boi hita bani panorang on mamuji pasangapkon Tuhan marhitei ibadahta bani sadari on tene. Janah tarima kasih homa hatahonon nami bani nasiam bapa inang, sonai age majelis, secara khusus bani nasiam bapa inang sektor 2, na mamporsayai hanami manjolom jabatan sebagai sekretaris i sektor 2 tene. Mungkin otik iceritahon hanami, domma dokah namin pengusulan on hubannami. Tapi hanami mabiar lang boi hinan mangkorjahon tanggung jawab pakon kewajiban nami. Jadi holi gabe sihataon. Ai do mambahen dokah hanami manjalo on ibagas waktu na piga-piga bulan. Tapi seiring waktu berjalan, adong use dorongan na iyalah, jalolah gitu. Jadi ibagas ai mangindo dukungan hanami hubani nasiam, tonggohon janah dukung nasiam ma, janah songon janji na ihatahon hanami, sirsir do hanami pagolpa bahen hatontorsan ni parkuriaonta tene. Ai ma ra na boi sahap nami, salinari hatahon hanami, tarima kasih ma hubani nasiam haganupan. Sonai ma. Ea, tarima kasih ma hubani hasoman nami sekretaris sektor Betlehem na dob manjalo ilantik sadari on. Porlu ipadas hanami hubanta haganup kuria GKPS Padang Bulan, ulang pala sukun-sukun uhurta tene, anggo secara aturan namin, pengurus sektor ai ma maningon majelis, tetapi bapa on calon sintua pe, tapi domma isahapkon marhitei rapat majelis, janah itotapkon marhitei keputusan majelis, secara khusus i sektor 2 ibere dispensasi, boi do ipilih pengurus sektor, age pe lape parhorja, halani bapa on calon sintua pe. Jadi, nasiam hasoman hasaporsayaon sakuria on, jadi jalo hita ma hasomanta on gabe pengurus sektor sebagai sekretaris, urupi janah dukung hita mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do, boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion na dob idalankon ham bani ari-ari na roh on. Tarpuji ma Tuhan, sonari iondoskon hanami ma SK hubani Bapa sekretaris nami. Ya, jadi boi ma mulak hita hu iananta bei. Paima itangar hita tingting pakon tonggo pangapition, ibere hanami panorang hubani wanita kuria on untuk menyampaikan lagu pujian. Paturut ma Ia patorsa, ai Ia do Raja simada haganupan. Tenger ma uhurmu marsuhutan. Roh ma Ham Tuhan bannami on, masuki Ham ma uhurnami on. Mega marmega, mega uhurhon, janah sai tong marolob, olob Tonduy on. Dob hujalo Jesusku, gabe rupei hin hatengeran ni uhur. Seng be sai pala gobir uhurhon, age roh pe sipata partolon in, ai huboto Jesusku, gok hasomankin hatengeran ni uhur. Ham osi pargogo, rung hita Tuhan. Shalom hubanta haganupan. Majelis Jemaat mangkatahon selamat beribadah hubanta haganupan sadari on, tarkhusus na pertama sahali markebaktian i kuria on. Hanami mangkatahon selamat ulang tahun bani jemaat na marulang tahun, mulai 29 Agustus das hubani 4 September 2022. Ai ma Inang Siti Nuraini boru Bangun, Anggi Damanik, Joy Sinaga, pakon Mika Damanik, 29 Agustus, Inang Erselina Sijabat, Firman Pusuk, Yeriko Saragi, tanggal 30 Agustus, Bapak Jamurdin Sinaga, Jarmaidin Purba, Bapak Antoni Henry Saragi, Bapak Yosua Sipayung, Golden Naibaho, Dode Alnora Girsang, Atlea Saragi, tanggal 31 Agustus, Jesse Damanik, Kaila Suseno, 1 September, Inang Baskita Barus, Alieska Purba, Reisa Turnip, Eklesie Damanik, tanggal 3 September, Inang Sirlei Sihombing, Renata Damanik, Ciko Simanjuntak, tanggal 4 September. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Bani tingting na martugas, humbani partonggoan, kehadiran jemaat, serta setoran dan laporan keuangan boi hita baca sandiri. Sonari tangar hita ma warta kegiatan jemaat. Na parlobei sermon kuria. Bani Kamis 8 September 2022 ibaen hita do sermon kuria na laho manangkasi ambilan dan sibasaon tanggal 18 September 2022. Bani majelis pakon jemaat yang mau belajar firman Tuhan, silakan datang. Na paduahon PA Inang ari Selasa. PA Inang ari Selasa sekaligus kunjungan anak pertama lahir, iadongkon bani 6 September 2022, hu rumah ni keluarga Petradi Pandiangan dan Inang Desta, sektor 4. Masuk pukul 17 WIB, khotbah PW Narsita Damanik, Manik. Na patoluhon pelantikan sekretaris sektor 2. Sadari on iadongkon do pelantikan sekretaris sektor 2, ai ma calon sintua Ajis Boiman Purba. Yang keempat, PA Inang Galilea. PA Inang Galilea diadakan pada hari Sabtu 10 September 2022 jam 17.00, pengkhotbah Pendeta Haposan Silalahi, M.Th., tempat di rumah keluarga Petrus Purba, Medan Johor. Nah, berikut ni rapat warga naposo. Rapat warga naposo untuk pemilihan panitia Natal tahun on diadongkon Rabu 7 September 2022 jam 19.30. Rapat diadongkon secara tatap muka pakon Zoom meeting. Pesta Olop-olop Resort Polonia. Bani minggu on 11 September 2022 ibahen do pesta olop-olop GKPS Resort Polonia Medan, marianan i gedung Taman Sari, masuk mulai pukul 10 WIB, anjaha marpakean adat Simalungun ma hita, bapa pakon inang. Dob konsi doa syafaat pakon perkenalan anggota baru, kami mengundang panitia olop-olop resort untuk maju ke depan mengundang kita semua. Na papituhon, tingting 1 pakon 2 sihol marhajabuan. Ai ma Marisa Meinita boru Sinaga, niombah ni keluarga Jaferon Sinaga, pakon inang Ani Rusti Purba, sektor 6, pakon tunangan ni Darman Mario Simarmata, niombah keluarga Simarmata pakon inang Batuara, hun paroki Gembala yang Baik Lubuk Pakam. Pamasu-masuon bani Sabtu 10 September 2022 i Gereja Katolik Gembala yang Baik Lubuk Pakam. Nah, berikut ni pindah hu kuria on. Taretong sadari on masuk anggota kuria on na keluarga Sehat Andronicus Sialoho, pakon inang Pristiwanti Sinaga, pakon sada niombah, pindah hun GKPS Tigaras. Sidea masuk hu sektor 6 Makedonia. Setelah tingting kami undang keluarga ini untuk maju ke depan, juga pengurus sektor untuk perkenalan diri. Yang terakhir, pengisian angket ibadah. Ipasingat use, ase haganup hita mengisi angket melalui link yang disediakan. Di tingting ini ada barcode yang bisa di-scan bagi kita semua untuk mengisi penilaian bagi semua yang bertugas pada hari ini untuk kemajuan ibadah kita. Demikian tingting kita pada hari ini. Kita akan berdoa syafaat. Kita bersatu di dalam doa. Kami bersyukur ya Tuhan, pada hari ini kami bisa berkebaktian sekali lagi, memuji, memuliakan nama-Mu dan bersekutu di tempat ini ya Tuhan. Pada saat ini kami akan berdoa bagi kondisi dunia, bangsa dan negara, serta jemaat kami GKPS Padang Bulan. Ya Tuhan, kiranya kami berdoa ya Tuhan untuk kondisi dunia pada saat ini, perang Rusia dan NATO di tanah Ukraina. Kiranya Tuhan menyertai anak-anak Tuhan di sana. Biarlah perang ini segera selesai ya Tuhan, sehingga segala dampak akibat-akibat perang ini bisa dihindari. Kami melihat ya Tuhan, dunia sekarang terancam krisis energi dan krisis global. Kami melihat ya Tuhan bahwa musim dingin sudah mulai terasa dan negara-negara di Eropa sudah mulai membutuhkan minyak bumi dan juga bahan bakar untuk memanasi rumah mereka, perkantoran mereka, tempat belanja dan lain-lain ya Tuhan. Kami berdoa biarlah krisis energi dan perang ini tidak mengakibatkan ada orang yang mati karena kedinginan ya Tuhan, karena tidak ada bahan bakar untuk memanasi rumah mereka. Kami berdoa ya Tuhan untuk krisis ekonomi global yang kami rasakan. Kami melihat harga minyak bumi mulai naik dan diikuti dengan Indonesia yang perekonomian juga sedikit terganggu dan juga ada rencana untuk menaikkan BBM ya Tuhan. Bapa, kami berdoa biarlah setiap negara yang kami dengar beritanya mengalami krisis ekonomi, mengalami inflasi, biarlah setiap negara mampu ya Tuhan mengatasi kondisi negara mereka sehingga tidak ada masyarakat yang terbebani oleh karena ini ya Tuhan. Kami melihat tingkat homeless semakin tinggi di Amerika ya Tuhan. Dan juga tempat-tempat lain banyak orang yang berteriak ketika mereka dipecat dari kantor ya Tuhan dan mengalami berbagai macam kesusahan akibat krisis ini. Tuhan, kiranya Engkau menyertai orang-orang yang mengenal Tuhan di seluruh dunia di mana pun mereka berada untuk membuat kondisi menjadi lebih baik. Kami berdoa ya Tuhan juga untuk masyarakat Indonesia supaya tidak terprovokasi ketika ada kenaikan BBM, supaya tidak ada orang-orang yang membuat kerusuhan ya Tuhan, membangkitkan kemarahan di masyarakat Kami berdoa ya Tuhan supaya kondisi ekonomi tetap kondusif, dan juga kami berdoa supaya rancangan pemerintah setiap BLT yang dikirim kepada setiap orang-orang membutuhkan itu tepat sasaran ya Tuhan, dan betul-betul menjangkau orang-orang yang sangat membutuhkan. Pada saat ini ya Tuhan, kami juga berdoa untuk TNI dan untuk Polri, para pemimpin mereka, supaya tetap berintegritas ya Tuhan dalam menjaga keamanan serta membina institusinya. Kami melihat di berita ya Tuhan, akan menjadi sorotan masyarakat untuk pemimpin-pemimpin yang memimpin di TNI dan Polri. Kami berdoa ya Tuhan, Kau kuatkan mereka, pakai orang-orang yang mengenal Tuhan di sana, supaya TNI dan Polri dapat mengerjakan tugasnya dengan baik. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk pertumbuhan iman majelis dan jemaat GKPS Padang Bulan. Kami berdoa untuk setiap majelis, biarlah memberi teladan yang benar untuk setiap anggota jemaatnya Tuhan. Kami dilihat di sosial media, di dalam kehidupan kami sehari-hari, dalam perkataan, dalam perbuatan kami. Biarlah kami menjadi teladan ya Tuhan dan menunjukkan seperti apa orang-orang yang mengenal Tuhan dan memberi diri menjadi pelayan di tengah gereja ini untuk melayani setiap jemaat. Bapa, beri kami kekuatan ya Tuhan. Kami berdoa juga untuk pertumbuhan iman jemaat. Pada saat ini kami akan disibukkan oleh begitu banyak kegiatan ya Tuhan, mungkin pesta, mungkin PA, dan ibadah-ibadah lainnya. Biarlah ya Tuhan, setiap ibadah yang kami kerjakan membuat iman kami semakin bertumbuh. Bukan hanya sekedar aktivitas yang tidak membawa pengaruh pada pertumbuhan iman. Pada saat ini kami juga berdoa ya Tuhan, untuk pesta olop-olop Resort Polonia yang akan diadakan minggu depan, 11 September 2012, di Wisma Taman Sari. Kami berdoa agar momen olop-olop resort ini bisa menjadi titik momen kebangkitan rohani bagi kuria GKPS seresort ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan, biarlah setiap jemaat bisa memberikan teladan yang baik di kantor, di tempat mencari nafkah, tempat bekerja, di rumah, di hadapan suami istri dan juga anak-anak, di masyarakat, di hadapan tetangga dan orang-orang yang kami jumpai setiap hari di jalan, di pasar, di pusat perbelanjaan lainnya, dan di gereja. Kami berdoa ya Tuhan, biarlah kami menunjukkan teladan sebagai orang Kristen yang mengaku mengenal Tuhan dan menyembah Tuhan. Kami berdoa juga ya Tuhan untuk keluarga Inang Nyonya Sintua T.P. Girsang yang ditinggalkan. Kami berduka cita ya Tuhan. Kami berdoa biarlah keluarga ini mendapat penghiburan daripada-Mu. Kami tahu ya Tuhan, setiap kata-kata manusia akan selesai, tapi penghiburan daripada Tuhan akan terus-menerus. Kami berdoa ya Tuhan untuk setiap keluarga besar yang ditinggalkan, yang sedang bersedih. Tuhan yang menghiburkan hati mereka. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk jemaat-jemaat GKPS Padang Bulan yang sedang sakit atau dalam masa pemulihan. Untuk Sintua Jack Siner Damanik, untuk Sintua Pormen Girsang, untuk Sintua R.H. Tarihoran, Bapak Gustaf Purba pakon Inang Nyonya Jamurdin Sinaga, Bapak Waner Purba, pakon jemaat na legan yang kami tidak tahu ya Tuhan. Bapa, kiranya Engkau jamah orang ini, dan setiap sakit penyakit dalam dirinya biarlah bisa disembuhkan, dipulihkan ya Tuhan. Jika Tuhan menginginkan kami, jemaat ini juga mengalami sakit penyakit yang harus ditanggung seumur hidup, kami berdoa ya Tuhan, biarlah iman kami semakin kuat, biarlah Engkau meneguhkan pengharapan dalam diri kami. Jangan kami menjadi putus asa, tapi biarlah kami semakin mencintai Tuhan melalui penyakit ini. Kami berdoa ya Tuhan, fisik kami boleh semakin lemah karena usia dan karena kondisi, tapi biarlah iman kami semakin kuat melalui apa pun yang kami hadapi sehari demi sehari. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk niombah kuria yang mungkin ibagas parsikolahan, manuruhi horja, pakon bergumul teman hidup. Kami berdoa ya Tuhan setiap pergumulan niombah kami, biarlah mereka mampu mengatasinya dengan baik dalam parsikolahan, biarlah mereka menunjukkan kualitas yang baik, jujur, apa adanya ya Tuhan, mencapai nilai yang sesuai dengan kemampuan masing-masing dan dengan percaya diri mau mengaplikasikan ilmunya di masyarakat. Untuk yang sedang mencari kerja, biarlah dengan sukacita menanti, dengan taat, tidak mau berkompromi dengan dosa ya Tuhan, mengirimkan CV yang sesuai dengan dirinya sendiri, dan jika mendapat pekerjaan, biarlah dapat bekerja dengan jujur, dengan baik. Kami berdoa juga yang sedang bergumul tentang teman hidup. Bapa, kami berdoa setiap anak jemaat kami yang bergumul dengan teman hidup, menemukan teman hidupnya yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Sehingga pada akhirnya mereka menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, yang membenci dosa lebih dari apapun, yang mencintai Kristus lebih dari apapun. Kami rindu ya Tuhan, jemaat GKPS Padang Bulan terdiri dari keluarga-keluarga yang sehat, keluarga-keluarga yang beriman kepada Yesus, dan Tuhan Yesus menjadi kepala keluarga mereka, sehingga mereka juga nanti akan menghasilkan anak-anak yang takut akan Tuhan, yang mengenal Tuhan sejak dari kecil, bahkan dari dalam kandungan. Kami berdoa ya Tuhan untuk setiap hal-hal lain yang tidak sanggup kami sampaikan di tempat ini. Kiranya Tuhan, setiap pergumulan-pergumulan yang kami alami, dialami oleh jemaat, kami sampaikan kepada-Mu. Dan biarlah Engkau mendengar itu semua ya Tuhan. Kepada-Mu kami serahkan ibadah kami selanjutnya, biarlah Engkau terus menjaga dan melindungi dan memberkati. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Pada saat ini kami mengundang jemaat yang baru pindah, keluarga Sehat Sialoho dan Pristiwanti Sinaga. Silakan disediakan mic dan juga pengurus sektor 6. Cek, cek. Ya, paling perkenalan adong tambahan tingting, berita duka cita domma marujung goluh inang Mai Moiriata Sinaga, boru Sinaga, Nyonya T.P. Girsang bani tanggal 30 Agustus na lewat, janah domma isuankon bani Kamis tanggal 1 September 2022. Puji Tuhan, dear do mardalan acara adat saur matua das hu pemakaman, tonggohon hita haganupan keluarga ase podas tarapoh. Jadi kepada keluarga yang baru bergabung di GKPS Padang Bulan, kami undang untuk memperkenalkan diri, keluarga, tempat tinggal, mungkin dengan pekerjaannya juga mungkin. Terima kasih. Oke, shalom ma banta haganupan. Di sini kami memperkenalkan diri untuk keluarga jemaat Padang Bulan. Nama saya Andronikus Sihaloho, inang dari rumah Pristiwanti boru Sinaga. Kami pindah dari Resort Agustis Tigaras dan kami bertempat tinggal di Tanjung Selamat, Perumahan Rorinata, tahap 10. Untuk pekerjaan saya, pekerjaan marketing di Amplaz, dan inang kami bekerja di Prem One School untuk sebagai staf. Terima kasih. Pengurus sektor ma parlobei. Ya, terima kasih. Kami dari pengurus sektor Makedonia, sektor 6, saya Sintua Moris Saragi sebagai wakil ketua sektor. Kebetulan ketua sektor kita lagi ada halangan keluar kota, maka di sini saya yang mewakili untuk menerima ataupun mengundang keluarga Haloho untuk boleh bergabung di Jemaat GKPS Padang Bulan dan masuk di sektor 6 Makedonia. Jadi di GKPS Padang Bulan kita akan mengadakan ibadah Minggu, ada tiga sesi, yaitu pagi, siang berbahasa Simalungun, dan kebaktian sore. Selain itu, untuk partonggoan, kita partonggoannya di hari Jumat. Jadi nami ase ringgas ma nasiam keluarga untuk boi mandihuti ibadah na adong i gereja on. Selain ai, adong do homa tumpuan wanita, kemudian adong do homa sermon, pakon adong do homa Gemeinde Chor. Jadi arap uhur nami ase boi nasiam mempersiapkan waktu untuk berbagi, untuk mandihuti haganup kegiatan i gereja on. Nai ma lobei na boi padas hanami humbani pengurus sektor. Terima kasih ma. Ya, hanami mewakili pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan mengatakan selamat bergabung bagi nasiam kepada keluarga yang baru bergabung. Kiranya di GKPS Padang Bulan bisa lebih bertumbuh mengikuti berbagai kegiatan-kegiatan seperti yang disampaikan pengurus sektor tadi. Jadi sekali lagi harapan kami, rajinlah mengikuti setiap kegiatan-kegiatan yang dilakukan di Gereja GKPS Padang Bulan. Demikian yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Kita salamlah. Ya, nanti selesai kebaktian kami mengundang perwakilan atau Bapak Sialoho nanti ikut di samping pendeta untuk menyalami semua jemaat ya. Ya, silakan kembali ke tempat. Saat ini kami memberi kesempatan untuk panitia Pesta Olob-olob Resort Polonia. Di atas, salah, di atas, di atas. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Terima kasih kami sampaikan kepada jemaat GKPS Padang Bulan, terlebih PHMJ nami yang memberi waktu dan kesempatan bagi kami, perwakilan pengurus resort dan panitia Pesta Olob-olob Resort. Kami saat ini berbagi tugas, pengurus resort dan panitia, ke empat jemaat di lingkungan Resort Polonia. Maksud dan tujuan adalah bagaimana kita semua nanti dapat bersatu mangolob-olobhon sukacita 119 tahun yang lalu ketika Injil masuk ke tanah Simalungun melalui hambanya pendeta, terlebih Pendeta Agustus dan Ephorus kita yang pertama. Jadi itulah maksud dan kedatangan kami. Nah, uraian dan langkah selanjutnya kami yakin kalau dari jemaat Padang Bulan, baik sebagai pengisi acara, nantinya kami yakin itu sudah siap untuk mendukung semua acara minggu depan. Memang tertulis sudah di warta, tetapi tidak mengurangi rasa hormat dan bahkan untuk menambah keyakinan kami hadir. Dan ini akan disampaikan langsung oleh panitia kepada kita semua warga jemaat GKPS Padang Bulan. Untuk itu, kepada ketua panitia yang bersama dengan kami, boleh menyampaikan sepatah kata undangan dan lainnya. Terima kasih. Shalom. Shalom. Jemaat na hinaholongan ni Tuhan. Na ihormati hanami PHMJ, Majelis Jemaat, Bapa Inang na maposo haganupan. Tarima kasih ma ihatahon hanami hubani hita haganupan ibere panorang na dear hubannami, na sihol mangontang, mangojur janah mangarahkon hita haganupan pakon keluarga, ase boi hadir bani acara Pesta Olob-olob GKPS Resort Polonia tahun 2022, na sihol irayahon hita bani hari tanggal Minggu 11 September 2022, tempat Wisma Taman Sari Indah, Jalan Kapten Muslim, Medan. Panorang pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Acara holi ijai, ai ma acara ibadah, pakon persembahan vokal grup, Gemeinde, vokal solo, pakon fragmen, pakon acara hiburan dob konsi salosei ibadah. Janah pakean na itetapkon panitia, ai ma pakean adat Simalungun hubani bapa pakon inang. Anggo hubani na maposo, boi do berpakaian bebas rapi. On ma ontangan resmi nami humbani panitia, ase boi hita rap odor, marheja maretah-etah bani perayaan olop-olop on. Mamestahon perayaan 119 tahun ma pardas ni Ambilan Na Madear hubani halak Simalungun. Diatei tupa ma hatahonon nami hubanta ganupan, andohar perayaan olop-olopta on patambah malas ni uhur hubanta. Tarpuji ma Naibata marhitei haganup horjanta. Shalom. Tandai Ham ma au, pareksa Ham pakon uhurhu. Sihol ma tangaronta hata ni Tuhan na ibobanhon inang penginjil wanita Narsinta Manik, ase pasirsir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 234 ayat 1 das hubani ayat 3. Sai tatap Ham au, sai tambah haporsayaonku. Togu Ham au, hu surga pabintor langkahku, halani Anakmu in Naibata, dodingkon hita ayat 3. Martonggo ma hita. Itandai Ham do tongon parbagas ni paruhuran nami ganup marsada-sada, ale Tuhan Naibata Bapa nami, lang adong na ponop i lobei-lobeimu, talar do haganupan Tuhan. Tarima kasih ma, janah itandai hanami homa Ham, Bapa na totap mangkasomani manramoti hanami. Ase boi tongtong iahapkon hanami homa malas ni uhur ibagas goluh nami on. Tarpuji ma Ham Tuhan, marhiteihon ni panandaion nami hu Bamu. Sonai do homa Bapa, bani firman-Mu na sihol ijalo hanami, manorangi uhur pakon pingkirannami, ibagas na mandompakkon haganupan bage-bage ni na masa. Pasu-pasu Ham hanami ganup marsada-sada kuria-Mu, na pasirsirhon uhur, laho manjalohon hasintongan ni hata-Mu in. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma hanami Tuhan, rap pakon tonggonami. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang on, ai ma na tarsurat bani Psalmen bindu 139, ipungkah humbani ayat 17, das hubani ayat 24. Pairik-irik hita ibagas uhurta, sonon ma tarsurat. Mahol do bangku pingkiran-Mu, Ham Naibata, buei tumang do bilanganni. Porini sihol hiraonku, bueinan do ai ase horsik. Anggo puho ahu, tong ope ahu i lambung-Mu. Ambit ibunuh Ham ma, ale Naibata, halak parjahat, anjaha ambit surut ma humbangku halak sionsop daroh, na manlawan dompak Ham marhitei akal-akal, na jongjong mangimbang Ham ibagas hajahaton? Mintor lang ma sogam uhurhu, ale Jahowa, mangidah halak na marsogam ni uhur Bamu, anjaha mintor lang ma magigi ahu, mangidah halak na manlawan dompak Ham? Das do sogam ni uhurhu mangidah sidea. Musuh do sidea bangku. Pareksa Ham ma ahu, ale Naibata, anjaha tanda Ham ma uhurhu. Uji Ham ma, anjaha tanda Ham ma pingkiranku. Kawahkon Ham ma, atap dong mardalan ahu bani dalan hamagoan. Togu Ham ma ahu bani dalan sisadokah ni dokahni. Amen, tibar jai ma dasni. Horas, syalom ma hubanta haganupan. Salam olop-olop keluarga. Iya, tarima kasih. Hita haganupan Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, borhat humbani panandaion pasal hajongjongan ni Tuhan na maha kuasa, na maha tau, na maha hadir, artini pikiran, perkataan pakon haganupan pambahenan ni jolma, lang adong na ponop i lobe-lobe ni Naibata. Halani nini nongkan ai, bani haganup ianan do Ia hadir. Jadi lang adong tempat tersembunyi ibani pargoluhan ni sada-sada halak yang sihol lari dari hadapan Allah. Lang adong ianan na lang ibotoh Naibata, age pe mungkin manurut pikiran ni jolma sebagian. Adong do tempat na ponop, ada tempat-tempat tertentu yang tersembunyi, yang sepertinya orang lain tidak tahu, sepertinya orang lain tidak mengetahui apa yang dilakukannya. Tapi teks ni ambilanta on, pemahaman ni pemazmur nini ijai, lang adong na boi mandaoh. Pori huja pe marlintun, anggo ihatahon bani sebelum teks ni ambilanta on, kalaupun dia berlari naik ke langit yang paling tinggi, atau dia turun ke tempat orang mati, gambaran sebagai tempat yang paling rendah, Nini ijai, lang adong na ponop. Halani aha? Ijai pe adong do Tuhan. Porini adong na manganggap ianan na golap ibagas pikiran ni jolma, sehingga dia berusaha lari ke sana karena sesuatu hal. Nini bani teks ni ambilatta on, bani Tuhan lang adong na golap ai. Ai marsinondang do borngin songon arian. Ase lang adong ianan na lang ijangkau Tuhan i atas tanoh on. Anggo sonai sasintongni lang adong ianan na lang terjangkau Tuhan i atas tanoh on, lambin mabiar ma namin jolma in marponop-ponop mangkorjahon na lang iharosuhkon ni Tuhan. Barangkali orang lain tidak ada yang tahu. Lirik ke kiri tidak ada yang kenal. Lihat ke kanan tidak ada yang dikenal. Sehingga ayo teruskan saja pekerjaan horja na lang marturut ibagas pargoluhan ni halak na porsaya. Tontu anggo domu hubani teks ni ambilatta on pakon pardas ni ambilan na dob 119 tahun, na dob manondangi pargoluhanta haganupan, lang adong be hita on na mangkarosuhkon ianan na golap. Na i do kira-kira? Adong ope kira-kira na mangkarosuhkon ianan na remang-remang ataupun ianan na golap-golap yang tidak diketahui halak na legan? Ai mase biaran hita bani jolma daripada biaran hubani Naibata. Barangkali hasoman ni ham lang mangidah, hasomanta lang mangkawahkon, tapi Naibata selalu memantau kehidupanta setiap saat, setiap waktu. Bahkan nini parpsalmen ijon, das bani sonaha Naibata manjadihon jolma in sanggah i partapaan ope. Sanggah i partapaan ope. Songon hasaksian ni Daud bani ayat 13 das hubani ayat 16 ai. Ai Ham do manjadihon piah-piahku, itonun Ham do au ibagas partapaan ni inang. Luar biasa tumang. Medis mungkin bisa mengetahui dengan aha do goranni ai tene, sedang i partapaan. Tetapi yang menjadikan, na membentuk, nini pemazmur, gok halongangan do haganupan ai. Artini ijai, tanpa seizin Naibata lang ongga tercipta jolma in i tongah-tongah ni dunia on. Hita haganupan, anggo aha ma sonari on alat teknologi yang paling canggih untuk mengetahui gerak-gerik ni jolma? CCTV? Kira-kira? CCTV mungkin. Gerak-gerik pargoluhan ni jolma bisa. Ise na ro, ise na laho, sonaha tingkahni atau gerak-gerikni mencurigakankah atau tidak, mungkin boi. Tapi ai olat ni tampilan luar do hansa. Hanya sebatas tampilan luar do na boi iawasi CCTV nongkan ai. Anggo das hubani na tang parbagas, tidak bisa sama sekali. Lang songon na isobut ni pemazmur tentang kemahatauan ni Naibata nongkan ai. Atau bani panorang sonari on na sangat terkenal dengan teknologi Google, na iahapkon hita homa mungkin itu juga mahatau. Ai ma anggo lang adong na mambotoh banta pasal sesuatu hal, tanya Mbah Google. Nini kan? Ngetren do ai. Tapi jangan sampai terjadi anggo isobut hita, ipados hita posisi ni Naibata pakon Google, pakon CCTV, pakon na legan-legan ai. Lobih hunjai. Intini, lang adong imbangni kemahatauan ni Naibata marimbangkon alat-alat canggih na adong i dunia on, teknologi canggih na adong sonari on. Lang adong. Halani ai do memang anggo ididah hita kan, Syair ni lagu rohani Simalungun ai. I lobeimu Tuhan talar do haganup, seng dong na lingot. I lobeimu Tuhan tangkas do haganup, seng dong na sungkot. Pangabak, parlangkah, parsahap ge parlaho, pamalaskon uhurmu. Tene. Pamalaskon uhur ni Tuhan do kan. Ulang ipake hita istilah lang dong pamalaskon uhurmu, masa 119 tahun Injil i Simalungun. Lang adong istilah ni pamalaskon uhur ni Tuhan, pasti pamalaskon uhur ni Tuhan. Nah, hita haganupan, ase bani refleksi na sonai bagasni ma ihatahon parpsalmen bani ayat 17 nongkan ai, nini, mahol do bangku pingkiranmu, buei tumang bilanganni, Ham Naibata. Mahol do bangku. Hata mahol ai ma pataridahkon kesadaran ni pemazmur, kesadaran ni parpsalmen bani keterbatasanni laho mangarusi pikiran ni Naibata. Lang tararusisi ai. Halani aha? Lang sanggup otak-otak ni jolma na etek ai untuk memahami, untuk mamikiri sagala horja pakon pambahenan ni Naibata ibagas goluhta on. Hita ganupan mamikirhon goluhta pe kadang-kadang domma jut paruhuran. Kan nai do. Apalagi ma mangulah niombah. Tamba use parnaboritan. Nini uhurta nian, ulang be adong sipikirhonon pasal ai. Apalagi ma na ginoran mangarusi pikiran ni Sang Pencipta, Sang Pemilik dunia ini. Sanggup ma otak-otak santabi, otak-otakta na etek ai mangarusi ai? Pasti tidak. Songon na isobut bani Jesaya 55 ayat 9 ai kan. Songon gijang ni langit humbani tanoh on, sonai do gijangan pikiran ni Naibata humbani pikiran ni jolma. Sampe antigan pe lang tararusi, lang tuk pikiran, anjaha lang tardungdung hita ai. Pakon bani Rom 11 ayat 34 ai. Ai ise ma mambotoh pikiran ni Tuhan in? Ise do sipanuturi bani? Nini Paulus. Jadi haganupan sasintongni membuktihon bahasa lang adong na boi menjangkau ataupun menghitung satu persatu apa yang sudah dilakukan Allah dalam kehidupanni. Apalagi ma ai mulai humbani das bani partapaan, mamungkah humbani partapaan. Mungkin anggo memori nasiam sangat tajam, mulai humbani umur 2 tahun, idingat nasiam ma ra atap aha na terjadi. Boi do idingat nasiam umur 2 tahun nasiam aha na terjadi? Pemikiran yang paling tajam, pikiran na paling jenius. Kira-kira ise ma na adong mardingat sejarahnya ketika dia masih berumur 2 tahun atau 3 tahun. Kecuali mungkin ituri-turihon bapa pakon inang. Sonon do ho sangaon deda bapa, nini. Anggo ai boi do. Tetapi kalau rekaman langsung bani parpikiranta aha na terjadi ketika kita 3 tahun, nini uhurnami lang adong na mampu atap na sanggup hita on tene. Nah, hita haganupan, hata mahol ai pe homa, adong do istilah na menarik domu hubani hata mahol. Nini, hotop do homa hata mahol ai ipake laho manggambarhon permata yang sangat berharga. Jadi anggo sangat berharga langka do ai kan? Permata aha ma na paling maharga, nasiam inang on ma na paling mambotoh ai kan? Nasiam inang ma. Tapi nini igambarhon do hata mahol ai songon harga ni permata yang sangat mahal, sehingga karena mahalnya menjadi langka. Lang ura jumpahon age ija-ija. Lang barang KW di mana-mana ada, misalni kan. Barang KW di mana-mana ada. Jadi anggo hita inang on, anggo marbaju baru, marbaju jenges sada halak inang, ra do ijolom hita. Asli kah, KW kah, nini kan. Langka do memang anggo na asli ai do ia. Tapi anggo na KW bahat. Nah, mungkin sonai do homa age gambaran bani teks ni ambilanta on. Anggo mamikiri pasal pikiran ni Naibata-Naibata, tanda kutip, urah do banta. Naibata-Naibata na dong i dunia on, kuasa-kuasa na dong i dunia on, gampang bagi kita untuk memikirkan itu. Tetapi ketika tiba saatnya untuk memikirkan pikiran ataupun pambahenan ni Naibata yang asli itu, barangkali kita masih boleh kita katakan lape sanggup janah lape mampu. Nah, hita haganupan, Daud marsaksi bahasa pikiran ni Naibata, na binahen ni Naibata ibagas goluhni, sampe antigan pe lang boi ikirani. Sonaha Naibata mampardiateisi humbani partapaan nari nongkan ai, manramotkon goluhni, sama sekali dia tidak mampu menghitung itu semuanya. Buei tumang igambarhon bani ayat 17 das hubani ayat 18 ai. Buei tumang do bilanganni, porini sihol hiraonku, buei nan do ai ase horsik. Nah, buei nan ase horsik, siapa yang bisa menghitung horsik? Anggo ibaen misalni, ongga do isuba nasiam, anggo laho nasiam hu Tigaras, hu Pasir Putih, baen nasiam Google, ayo Google, hitung dulu bilangan, bilangan do, jumlah ni horsik na ijon nini. Ongga do ipraktekkon nasiam sonai? Ongga do ipraktekkon nasiam? Suba nasiam holi anggo marraun nasiam hu dia do goranni ai, hu Tigaras, Pasir Putih ai. Coba, bisa enggak? Supaya bagaimana? Supaya kita tidak terlalu mendewakan apa yang disebut teknologi sonari on. Dob ni gabe inomorduahon hita hata ataupun kekuasaan kemahatauan ni Naibata. Age nasiam mahasiswa, barangkali ada yang lebih mendewakan tentang kebolehan Google ataupun teknologi aha ai. Tapi coba sekali hitung dulu Google pasir yang saya lewati sepanjang perjalanan, sepanjang langkah saya. Boi atap lang? Boi do atap lang? Itantang nasiam mahasiswa untuk mampraktekkon ai lobei. Atap na ijawab do, oh sekian ribu triliun nini misalni kan, suba hita. Boi do ai sahali-sahali. Ase aha, ase tong hita kembali hubani, oh adong do hape keterbatasan ni teknologi na i dunia on. Bukan kita tidak mau mengikutinya, tetapi adanya rupanya keterbatasan teknologi dunia ibandingkon hubani kemahakuasaan pakon kemahatauan ni Naibatanta ai. Jadi bani nasiam na menguasai teknologi, ulang ge mintor anggap enteng hubannami na lang menguasai teknologi on, kan nai do. Anggo marlajar hanami hubani nasiam na gaptek on, ra nasiam mangajari. Iya. Ai ma na ididah pemazmur bani teks ni ambilanta on. Tapi nini haganupan ai sasintongni lambin patubuhkon tingkat kesadaran ni pemazmur. Haganupan nongkan na ididahni na lang terpahamini bani keberadaan ni Naibata, semakin patubuhkon tingkat ketaatan pakon tingkat kesetiaanni dompak Naibata. Jadi bukan semakin menjauh, tetapi nini ijai haganupan pambahenan ni Naibata ai semakin mengajarkan kepada dia tingkat kesadaran, tingkat ketaatan, tingkat kesetiaan yang lebih lagi dompak Naibata. Halani memang isobut ini do ijai, bani ganup tingki, bani ganup panorang do age pengalamanta ipataridahkon do hubanta kebesaran pakon kemahakuasaan ni Naibata. Inang, anggo adong keluarganta na sakit, sanggah sakit ai pe, ipataridahkon Naibata do kebesaranni. Yakin do nasiam pasal ai? Lang? Sanggah sakit nasiam, iahapkon nasiam do adong ijai kebesaran ni Naibata? Ngonna segan-segan do nasiam marbalos. Lang pe huhatahon amen ningku. Ngo lang pe maningon sonai ge kan. Ai songon-songon na legan-legan do hita otik, ciri khasta kan nai do. Kan ai do. Sanggah gagal nasiam, kira-kira pangahap nasiam, adong do ijai kemahakuasaan Naibata? Ada. Sanggah bergumul nasiam, adong do ijai kemahakuasaan ni Naibata? Luar biasa. Ase, anggo sonai do keagungan pakon kebesaran ni Naibata ai, ija pe hita marianan, totap do menyertai kehidupanta. Totap do menyertai kehidupanta. Jadi lang ongga adong tingki banta on membiarkan diri kita ini menjadi orang-orang yang tidak dikuasai, yang tidak diketahui oleh Allah. Semuanya serba diketahui. Ai do ase bani ayat 18 ihatahon sonon. Anggo puho ahu, tong ope ahu i lambungmu. Anggo puho ahu, tong ope ahu i lambungmu. Hita haganupan, na singkat ra ipahami hita hata puho on, puho humbani na modom. Hape luas do cakupanni. Puho humbani na modom, puho humbani na mabuk. Jadi anggo mabuk sahalak bapa, tapi i jorang adong be ra i. Kuno tu ma ra hanami anggo ibaen hanami i huta-huta, istilahni, tapi lang na paetekkon, da contoh do na ibaen nami on. Anjaha na gati, anggo mabuk sahalak bapa atap sahalak inang, ai ra do inang mabuk? Kira-kira ra do inang mabuk? Mabuk marah barangkali. Tapi ya, ai pe boi do ibagas teks ni ambilanta on. Anggo mabuk misalni sahalak bapa, mabuk sahalak inang, tanda kutip da. Mabuk sahalak inang, ketika dia terjaga, ternyata dia menyadari Allah di sampingku. Bih, luar biasa do ai da anggo pala sonai. Artini, anggo iahapkon hita do, sanggah mabuk pe hita, i lambungta do tong Naibata, berarti lang be iulaki hita mabuk. Kan ai do kan? Age bapa, lang be iulaki bapa mabuk. Ketika dia terjaga, tersadar dari mabuknya, kemudian dia tahu, oh, Allah rupanya di sampingku. Ai tuani ma Tuhan, lang tarbador ahu, tuk, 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 hu rumah ni halak salah alamat, halani sanggah mabuk. Kan ai do? Tidak malu, lang tarbador. Halani aha? Nini nongkan, sanggah tarpuho pe ahu, i lambungku do Naibata. Hita haganupan. Bahkan anggo bani teks ni ambilanta on iberlakuhon ketika dia terjaga dari meditasi. Jadi anggo marmeditasi ai kan nasiam, yakin do ahu, kuria Padang Bulan, banyak sekali yang melakukan meditasi ibagas pargoluhanni. Baik itu meditasi secara pribadi, juga secara kelompok barangkali. Nah, anggo marmeditasi ai kan nyaman tumang do pangahap, tenang, damai, tentram haganupan. Lang adong gangguan. Aha pe ijai misalni marhusip, lang ididah hita. Tidak kita perhatikan itu. Kenapa? Karena kita fokus. Ternyata nini, age pe dob konsi tarpuho hita humbani meditasi ai, tapi tong tenang pangahapta. Halani aha? Halani i lambungta Naibata. Jadi ulang iabaihon hita, anggo hata i lambungku, i lambungta ope Naibata ai, ulang ongga iabaihon hita ai. Itu menandakan bahwa hita sasintongni totap ope ijagai, iramotkon, anjaha lang ongga itadingkon Naibata pargoluhanta. Na mangihut ihatahon bani ayat 19 das hubani 21, nini pemasmur ijai, ambit ibunuh Ham ma ale Naibata, ambit do nini kan, lang bunuh Ham ma, lang vonis mati na sihol isobut ni pemasmur. Ambit. Mase ipakei ni hata ambit, halani tangkas do bani sonaha Naibata ai. Tangkas do iarusini pasal kasih setia ni Naibata, na lang ongga mintor anggo marsala sada halak, mintor iripaskon, lang sonai. Ai do ase ipake ambit. Halani aha ase ihatahonni sonai? Ai bahat tumang do musuh-musuhni, termasuk yang memfitnah kehidupanni, marhite na patubuhkon hata-hata yang tidak benar hubani. Adong do na memfitnahni, adong do halak na pabajan-bajankon, bahkan memakai hata ni Naibata untuk membenarkan dirinya. On do na ididah hita bani teks ni ambilanta on. Makani ambit ibunuh ham. Anggo ibunuh kan lang adong be parjahat. Nggak perlu lagi kita berjuang. Kan nai do, anggo mintor ibunuh ma haganup parjahat, tading ma na bujur-bujur. Lang adong be sitonggohononta. Apalagi ma hita par-Padang Bulan on kan partonggo do haganupan. Kan? Lang adong be sitonggohononta, halani domma aman ganupan, halani domma dear haganupan. Nggak ada lagi yang mau kita doakan. Negaranta, anggo makmur ma haganupan, pergumulanta BBM, lape naik hargani tetapi gejolak sudah naik. Kan nai do, gejolak domma naik. Nah, anggo aman do haganupan songon na ibagas uhurta ai, aha ma sitonggohononta? Jadi syukur ada segala gejolak, syukur ada segala penjahat. Ase adong sitonggohononta. Ai anggo pitah dirinta ai do, Tuhan, nini hita arian borngin sepanjang hidup kita hanya berdoa untuk diri kita sendiri. Egois do use goranni ai. Nah, on ma na ididah hita humbani teks ni ambilanta on. Dob konsi ai anggo ayat 18, ayat 19 das hubani 20, das hubani 21 nini nongkan. Ai sasintongni sihol mangkatahon, dia ingin mempertegas bagaimana kesetiaannya kepada Allah. Na manlawan dompak ham marhite akal-akal, na jongjong mangimbang ham ibagas hajahaton, mintor lang ma sogam uhurhu ale Jahowa, mangidah halak na marsogam ni uhur bamu, anjaha mintor lang ma magigi ahu mangidah halak na manlawan dompak ham, das do. Anggo hata das do ipake bani Simalungun, lang tarsibar be ai. Das do sogam ni uhurhu mangidah sidea. Hita ganupan, sihol sobuton ni pemasmur domu hubani ayat 19 das hubani ayat 22 nongkan ai. Ingin do ia tampil manggoluh, marbeda tumang pakon parjahat. Ai do na sihol isobut. Lang balas dendam, lang, tapi dia ingin menunjukkan kesetiaannya, ketaatanni hubani Naibata berbeda pakon halak parjahat ataupun anggo bani bahasa Indonesia isobut ijai orang-orang fasik. Sihol do uhurni marbeda goluhni. Ai do ase lang ihatahon huhombari do ai. Bersahabat do ahu, boi do bersahabat. Tapi lang hubani sikap pakon tingkah laku ni ai. Halani aha? Anggo ihombari hita misalni na jahat, lang adong na protes hubanta. Halani aha? Gengta do na jahat ai. Anggo markelompok nasiam pakon na sombong, misalni, lang adong na protes. Kenapa? Karena itu merupakan kelompok kita. Anggo markelompok nasiam pakon sosialita, lang na lang boi, silakan. Tapi lang adong na mamprotes. Kenapa? Karena memang kelas kita begitu. Tapi ketika berlawanan pakon nasiam, ijai ma ra adong kritikan-kritikan, ijai ma ra adong tartangar sora. Nini kan, rajin do tumang na si inang ai da mambasa Bibel nini. Bahkan anggo hutangar-tangar nini tetanggani misalni, Luar biasa do iman ni sidea. Lang tarimbangi lolakan nini. Tapi anggo hukawahkon geng ni sidea ai nini kan, songon na lang yakin do au nini. Kan ra do sonai. Songon na lang yakin do au pasal iman ni sidea na sangat menggebu-gebu ai. Halani aha? Geng ni, kelompok ni, sonon, sonon. Age pe hita haganupan lang laho membenarhon sikapta ketika kita mengkritik orang-orang yang hidup seturut dengan kehendak ni. Lang na membenarhon sikapta anggo sonai sikritikon do ai, bukan ke situ tujuannya. Artini, na sihol isobut hita domu hubani teks ni ambilanta on sasintongni, pareksa hita ma dirinta. Kan nai do, ayat 23, pemazmur mangkatahon, dia perhadapkan kehidupannya ke hadapan Allah. Pareksa Ham ma au ale Naibata, anjaha tanda Ham ma uhurhu, uji Ham ma, anjaha tanda Ham ma pingkiranku. Pang do pemazmur parpsalmen mangkatahon, uji Ham ma, anjaha tanda Ham ma pingkiranku. Berani do ia menghadapkon goluhni hu hadapan ni Naibata. Itu menandakan sasintongni dia selalu ingin hidup kudus. Tetapi ada kalanya ketika dia silap, lepak ia. Lang mardalan ia ibagas hapansingon. Ai do ase ihatahon, kawahkon Ham ma, atap dong mardalan au bani dalan hamagoan, anjaha anggo adong, sanggah silap, sanggah lepak ia mardalan bani hamagoan, mintor podas do ia mangkatahon, togu Ham au. Dia ingin cepat-cepat keluar humbani kesilapanni ai, humbani dosa-dosani ai. Jadi jangan mau kerasan, betah ibagas dosa-dosa nasiam pemuda nami. Bujur-bujur do ganupan nian pemuda on, tapi das dong na mansuba-suba, manlembang hu siamun, manlembang hu siambilo, kan? Jangan pertahankan itu. Keluar sesegera mungkin, songon na bani teks ni ambilanta on. Togu Ham ma au bani dalan sisadokah ni dokahni. Sonai do homa age hubanta haganupan. Togu Ham, minta tolong sesegera mungkin kepada Allah supaya kita dikeluarkan dari lumpur ataupun dari lobang na lang iharosuhkon Naibata ai. Adong do kira-kira na porlu itolong Naibata ibagas goluhta on? Sayap kanan, ada kira-kira yang perlu kita minta tolong kepada Allah supaya Allah itu segera mengulurkan tangannya kepada kita dan kembali menuntun kita ke jalan yang dikehendakinya? Lang adong? Tarima kasih anggo lang adong. Na bujur-bujur, na dob mardalan ibagas hasintongan ni Naibata haganupan. Nasiam na maposo, na i atas pakon na i sayap kanan i lobei nami, ada kira-kira yang perlu kita minta tolong kepada Allah supaya kita sesegera mungkin dikeluarkan dari berbagai dosa-dosa na mungkin domma berkarat ihorjahon kita? Adong kira-kira? Lang adong nini hampudi ai, berarti beres, lulus do haganupan. Tapi dah, boi do lulus ninta i lobe-lobe ni hasoman, i lobe-lobe ni orang tuanta, i lobe-lobe ni Tuhan nini nongkan ai. Lang dong na ponop. Sampe jam piga ham marmain laptop? Aha do na ihorjahon ham sanggah marlaptop ai? Cuba hita ge. Sampai jam berapa anak-anak muda main laptop dan apa yang dilakukan? Tongon do manusun skripsi torus manorus? Cuba hita, pemazmur mangkatahon sonai. Uji Ham ma au Tuhan, pareksa Ham ma au Tuhan. Pang do nasiam pemuda menantang dalam tanda kutip yang positif ya, dalam tanda kutip yang positif mangkatahon hubani Tuhan sonai bani jaman sonari on? Uji Ham Tuhan, pareksa Ham Tuhan, tandai Ham pingkiranku Tuhan. Bagas tumang pangarusion ni teks ni ambilanta bani panorang on. Mase muncul on? Ya, halani memang sasintongni 119 tahun ambilan lang adong be nongkan horja-horja na lang iharosuhkon Naibata hubanta on. Gak ada lagi. Domma iakhiri haganupan, domma mardalan ibagas sondang ni Naibata. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, panutup bani teks ni ambilanta on ihatahon, i lobei ni Naibata lang adong na ponop. Boi idodingkon nasiam, singer nami, dodingkon nasiam I Lobei-Mu Tuhan. Tene ganupan hita mandodingkon ai, I Lobei-Mu Tuhan. Ayo nasiam parmusik pakon mangakhiri ambilanta on, I Lobei-Mu Tuhan. Adong do ra bani teks ni ambilanta, boleh kita sama-sama semuanya menyanyikan. Ada dalam tertib acara kita, ya, atau tampil di layar. I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sungkun. Pangabak, palangkah, parsahap ge parlahou, lang dong pasangapkon goran-Mu. Lang dong pabalaskon uhur-Mu. Tonduy-Mu ma na marsora bai uhurhon, mangajari ma hona ia. Paubah, paubah ahu Tuhan, bere uhur na bayu. Holong-Mu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pingkirankon. Paubah, paubah ahu Tuhan, bere uhur na bayu. Martonggo hita. Tuhan, pangakuan nami, buei ope humbani panggulmiton ni goluh nami, na lang seturut hubani harosuh-Mu. Paubah Ham Tuhan, marhitei Tonduy-Mu na manrajai uhur pakon pingkiran nami. Age pe sanggah sonaha pangahap nami, ulang ongga irajai hal-hal na lang iharosuhkon Ham goluh nami marsada-sada. Holong ma Ham, patotap Ham kuasa-Mu, hagogohon-Mu, ronsi kemahahadiran-Mu ibagas goluhnami ganupan Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Paima iondoskon hita galangatta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galangatta, iiringi musik pakon doding. I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sukon. Pangabak, palangka, parsahap ge parlaho, lang dong pasangapkon goran-Mu. Lang dong pamalaskon uhur-Mu. Tonduy-Mu ma na marsora bayuhon, mangajari mamodahi ahu, paubah, paubah ahu Tuhan, bere uhur na bayu. Holong-Mu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pingkirankon. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sukon. Pangabak, palangka, parsahap ge Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Dodingkon hita marhitei diatei tupa. Marhitei diatei tupa, roh do Ham Tuhan, mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma. Ai hurang ni panutup, anju Ham ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang, selamat hari Minggu.